ant veteran e zenn, avek enn maximum de zenn. Me san oubliye bann veteran ki merit et touzour sur le front parlementaire. Premie kriter, se enn bon ekilib avek le maximum de zenn. E deziem kriter, se fer enn maximum pou ki ena otan de kandida madam ki posib. Pa kapav nek koze, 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 apre kan bizin swazir, fer kouma raboula. Donk nou pe azir selon sa de kriter. E mo dir, mo ena remou inevitab. Dan swazir bann kandida selon sa kriter la e dan le dialog, dan bann esanz, dan bann konsiltasion. Mo touzour atriste kan kikenn ki plenn. Me la, li kler, dan le ka de Ramdin de Curepipe, li pe ale parski Navina Ramyad, isi prezan, inn swazir pou et kandida a Curepipe. An pasan, se pa la premie fwa ki li kit MMM. Dan lezane 90, li ti kit MMM pou al ek Travayis, apre li revini. Azordi, e dan bann konferans de pres a venir, mo pou fer mwa antoure, apar de bann sekreter zeneral, de tou prezan, me par bann zenn ki isi prezan azordi, ikonpri Navina, e nou pou kontigne dan sa lavwa d'enn razenisman, enn deziem zenes, enn retour a lidealism. Bann ki pa kapav swiv nou, bann ki egois, oubien sakenn. Nou, nou pou kontigne lor sa lavwa. Mersi. Nou repran sa kat pwin la, apre si ena dot pwin, nou koumans par lafer bann reklamasion, vwala, e then lafer Jean-Marie Richard. Bann revokasion. Absoliman, zame ti, dabor, mo bien dir, zame ti bizin nom li. Enn laont pou Moris ki nom li. Pa ti bizin nom li, depi ki li nome, li ena Subutex Saga e tout sort kiksoz. Me li kler ki Ramgoolam pena ni le kouraz, ni la kapasite de revoke. Ki explik so silans? Si pa kapav revoke, enn silans koupab. Pa dan latet de Ramgoolam, me kler ki se enn silans koupab e onte. E danzere, sa kalite dimoun la, latet pei. Me li kler ki Ramgoolam, me letan Ramgoolam konvok li, ou ti a krwar, omwin, si pa inn revok li, omwin inn bros so latet, premie zafer li sorti, li dir non. Ramgoolam inn konpran mwa. Me yer, li redir mem zafer, Ramgoolam inn konpran mwa. Be, li so konpran. Vreman danzere. Mwa, depi yer, avan-yer la, mo bien trakase Moris. Vreman, mo ti a kontan azoute ki ena enn danzere piromann ki pe residive, ena enn Premie Minis ki pena lakapasite, le kouraz de revok li, me mo sipliye bann Morisien, Morisien an zeneral, tou kominote konfondi, pa les zot anporte par sa kalite propo iresponsab e insanse. Fode pa ki sakenn koumans reazir, li ale mem, li al fini dan enn sitiasion kom 1999. Mo sipliy bann Morisien e bann Morisien de tout kominote konfondi, pa al dan sa